Gorí gorí dum koumoré nizor fósot tarikor ekkán hotá, añárar amir háfeze Kurani Abu Ammaror tarikor hotá. Onorá sukú nodehór falla, nozanór falla, nobuzór falla, mui híano yad goráidom. Arkanor zobinor mustobbel, Arkanor zobinor andár, Arkanor zobinor koumoré duniyaittí forót mazé niyalaiyé, azadir mustobbelor mazé aní diyé. Sóidiyó koum hotolo, zan zagói, bacca mori zagói, koumor uore zulum o azadilla. Uán hoó no zade ki, ze azadi, ze zobinolla, ze azadilla koum sóidi ówa foré. Allah taala hár paigambor ókkole, hár nobi ókkole gorí giyé. Azadi kún sára, azadi sóidi sára, azadi bacca hotol ówa sára, azadi maiyafuain, morotfuain hotol ówa sára, merir azadi kún no mile. Hían óilde azadir mubarek din. Yían honnán? 9 Októmbor. Onorattí yad asé né? Onorattí monot asé né? Ze amire, ze amire dile bordac gorí no fare, ze amire koumor zulumoré sukú dekí bordac gorí no fare. Ham beggúnor átot lodo no. Ham zati tiyar ham átot mazé lodo no. Ham honíkka nezamor mazé lodo no. Ham lode yían sirif Allah ibá hoi fare de. Hár átot ki asé de yían, hár demagot ki asé de yían, hár sócot ki asé de yían, hár zikirot ki asé de yían, hár amolot ki asé de yían, yían Allah ibá hoi fare de. Híndilla uggúa amir honíkkar umain sára, honíkkar sóic sára, honíkkar hákikot sára, honíkkar paigam sára, aijanogot Kurani háfez Abu Ammar Jununi, añárar amiror muhtarom, e Ruáingga zatire aziya 50, hé, 1957, e koum ibá duk faiyadde, moriyadde, dokumen sára, elóm sára, zobin sára, honor dilla, urar dilla gór bani bani, zobin asé, meri asé, guda asé buli hoi hái hái accílam. Lekin azadir merir yad no accíl. Aziya e amire azadir mukam mazé zettót mazé zai hodom maijjé, azadir mubarekor dinor mazé zettót mazé hodom maijjé, e koumoré, e urattí, e andáror bútotti keéngorí niyalaim buli hoi zaf zettót maijjé, koumor uore hotol aiccé, koumor uore zasé, sóidi aiccé, maa boinor uore ekzon uddá baki nái, yató guraye baki nái, maiyafuaine baki nái, morotfuaine baki nái. Yián óilde azadi. Yián óilde azadir kúñça, yián óilde azadir imanor, musolmanor dinolla, zatilla, koumiyotilla, zobinolla, Arkanolla. Gorí baade duniyat foóñsai, foóñsai baade aziya taza tarin samne fos zobinor bútore tiyari. Tora batara doilla badoilla. Zete doilla koum asé, ete doilla koumor bútotti tora batara doilla badoilla. Kessú hoóde añára ham gorír, kessú hoóde añára jasut gorír, kessú hoóde tabbi gorír. Goró, honó osubida nái. Zindilla goríba goró. Batul batul, hók hók. Sur sur, daháit daháit. Sóiyi sóiyi. Amirul muhtarome ek zora borbor, balu borbor hók honíkka adai gorí no faribá amiror. Ze manogói, ze no manogói. Manedde íte buzí manonor fol faiba, no manedde íte no buzí no manonor fol fai zaiba. Amir sirif Arkan, Amir Háfeze Kuran, Amir Rohingya Salvation Army, Amir Háfez Ataullah, Amir Háfeze Kurani Abu Ammar Jununi. Íbare hoódde Rohingya tiyar, Rohingya zobinor, Rohingya koumor, Arkanor zobinor amir, lidar. Tóile 9 Októmbor hoódde hon zinis yad gorílo. Aziya Allaye saiyé, tora botora Allaye muka diyé. Allaye muka yían tuáñrar muúntu anar falla motí yían lager. Kiyólla? Palestine 60,000 koum moronor baade Palestinor mazé Hána no donor baade yó tará ba tará rasta beggín bon goijjé. Fanir laine bon goijjé, oror laine bon goijjé, Folistinar koumoré fúrai felaitó saigge. Allaye no fúradde óile honodin fúrai no fare. Allaye no fúradde óile honodin fúrai no fare. Zit har gán baijjé, musolmanor gán baijjé. Duniyaré sebot diyé. Zettót tagot asé duniyar mazé, héttót tagot loi ekkán gura Folistinoré, ekkán ostoro sára zagaré mari 24,000 koumoré hótom gorí diyé. Tarfore Folistinor koum zobinottú alga gorí no fare. Yá baade yó mojbur. Allaye ódo ódo Yahudi Nasara zendilla sáhaba kerame mukabela gorí giyé, héndilla sáhaba keramor mukabela dilla, héndilla Folistinor koume yó bordac gorí zobinoré mereré eri no de. Hái azadi, hái añárar Folistin. Héndilla tarár fúañti, Yahudi uddá fúañti tíaiyé. Híyattor mazé sáhaba keramor zobanar mazé héndilla accíl, nobir zobanar mazé. Ekzat borabor. Tarik har gán baijjé, Folistinor koumor iman kafi. Folistinor koumor imanor jozba kafi. Zedún maribi mar, Folistin eri no diyum. Niyalai no fare. Lasot mazé Yahudi mojbur ówa foijjé. Ceasefire gora foijjé. Mojbur ówa foijjé. Lamai tu gora forer. Híbar din honnúa? Híba 9 October. Yián no faraiyó. Ze 9 October or mazé nizor amire, nizor Rohingyar situation, nizor Rohingyar azadi mubarakor dinoré duniyaré batai diyé. Yián hoi no fariba de ki? 9 October or mazé Folistin azad óiye atin wafes. Lamai tu gora forer. 9 October hoddé bes din honnúa? Ze 9 October or mazé Folistinoré aziya ceasefire gorí Amerikanottí Israelottí awan kaim ówa foijjé, razi ówa foijjé. Zai lamai tu gora gorí Misiror mazé zai clear zobanoré clear gorí felaiyé. Saissút gorí felaiyé ekkuare. Híba óilde 9 October. Tóile Folistinor lá no bana 9 October boro óiba. Añárálla yó 9 October íba beci boro. Añárálla 9 October íba beci boro. Íba añárar amire. Óito fare Allattí, Allar rahámot óile añárar uore yó, añárálla yó. Ze 9 October or mazé Rohingyar azadi, Rohingyar Arkan, Rohingyar zati. Allaye rahámot goille añáráre yó azadi yíanor uore fúnait fare. Zodi no fúnadde óile, zodi fissá zargói de óile yó, misá hotá hoódde óile yó, sodor bodor goródde óile yó, hámaká dec milibó. Añárar fúañti dec asé. Clear. Muka saá foredde yían, honó rasta nái, Myanmar iñattí. Honó Cinaye, honó Raciyaye ruki no faribó. Zendilla Folistinorlla, Kabba Kulatomor mazé, mitinor mazé. Gura Amerikane zoinna ói giyé goi, Israele zoinna ói giyé goi, 14gán dec Folistinorlla ói giyé. Héndilla añárálla yó. Házaro dec ettefak óibo de yían. Ín Allar rahámot noó néki? Ín amiror mehénnot noó néki? Ín amire goijjé de yían Kuranor sura noó néki? Amire goijjé de yían Rohingya koumor azadi noó néki? Amire ze paikam, ze kodom maijjé, amiroré Allaye ful sáñti di di yían noó néki? Hétolla hoitó samodde. 9 October zibá gelde haliya giyé, hé dinor mazé Amerikanottú telifón gorí Folistinoré mabelaré ceasefire gorí felaiyé. Lamai tu gorí felaiyé. Ceasefire gorí Folistinoré ga Israelor fos bekkín manúic niyalai loi zaibo forer. Honó Amerikanor fos no zaibo. Kataror fos zai, Turkir fos zai, lamai tu gorí, Donald Trump zai, Misiror mazé boi, lamai tu gorí, Folistin azad ói giyé. Aziya Rohingya koum, Rohingya zatiré, e fos mehénnot gorédde zobinor bútore, e fos mehénnot gorédde zobinor bútore. Onora buzí faron né kessú? Í duniyar suicor mazé, duniyar hákikotor mazé, e amir ibá hottór ucca hoi faro né? E amir ibá hottór hoi faro né? E amire Rohingya koumoré ekkuare suk kúli suk niyala bai ekkuare hoddúrot aní diye hoi faro né? E amire duniyar mazé koum ibáre hoddúrot niyala ainné hoi faro né? Hoi faro né onora ín? Eé? Kuti kuti lak táko goi Rohingya koum tuáñra. Amiror ek sekendor mehénnot añára fúzi no faijjum. Amiror ek sekendor mehénnot añára fúzi no faijjum. Ziíne amiroré bonnam gorí sór, bonnam gorór, galali gorór, tuáñrattí maa baf, tuáñrare honodin mafó diya no zaibo koumor torofottí, ar tuáñrar maa bafor uddá decor bútore ar baáre tuáñrare zaga, tuáñralla zaga nái. Kéyal gorí táikko yián. Ar táine kamiyat ói giyói, amiró kamiyat, alhamdulillah, Rohingya Salvation Army yó kamiyat. Rohingya Salvation Army yó kamiyat, amiró kamiyat. Ze amiror muhtoromor kanunor uore, ze amiror muhtoromor surar uore, ze amiror muhtoromor zobanor uore, ze tará hamoré salai loi zar. Amiror zagar mazé boi, ódo ódo amir hítara. Hítara yó amir. Hítara yó commander. Alhamdulillah. Allaye endilla añárar maincór bútore, añárar commanderor bútore ze tonzimoré solai loi zor, mui fañs ottiyan nomásor mazé hár thaimot tuáñralla mui dua goróm, hámica dua goróm. Át tuli Allar hañsé monazat magi. 9 October or mazé, foila sátor mazé, waja ki American ottú ceasefire gorón Palestinolla, acanak, 9 October ot. Hoi faron onora? Zani faron né? Ze 9 October ot Myanmar nengor mazé kahani, Rohingyar kahani cúru óiye. Incállah, Palestinor dol nizor Arkanó azad ówa foribó de yián sabut. Palestinor dol nizor Arkanó azad óibo de yián sabut. Duniyaiye aijja sabut diye. Myanmar nenge Min Aung Hlaing e zendilla goríbo gorók goi. Tattí táibar rasta nái, tattí háribar rasta nái. Zodi kabba kula tomar mazé borok matayat zodi faisala gorí félai dile, talla sanction niyolibo de. Te uzang za foredde, uzang za foredde añárálla. Mui hoitá saám de tattí uzang za foredde. Uzang giyé engole dec niyolibo de yián te hoi fare. Uzang giyé engole dec alok óibo de yián te hoi fare. Tattí hároni nái. Hétolla Arkan, alhamdulillah, hámaka Rohingyar Salvation, Rohingya Salvation Armyr átor mazé óibo de yián. Abba hámaka óibo. Ebbare hámaka añárar amiror muhtaram Rohingya leader banaiyum de yián, bonibo de yián. Allah hoiyat beci gorok añárar amirore. Buijjó né? Aziya iín zata hotá no, e amir. 9 October. Ze 9 October or mazé Rohingyar history, Rohingyar tarik, Rohingyar document, Rohingyar zati, Rohingyar zomin, Rohingyar Arkan ekkuare duniyattú niyalaiye. Rohingya zatire honodin no foraiba iín. Honodin no foraiba. Honodin no foraiba. Forodde óile tuáñra Rohingya no óiba, Rohingyar maa bafe biyai dine no óibo. Zedún manúic cóhid óiye, iín Rohingyar azadi. Zedún gura main moijjé, iín Rohingyar kún ókkol, Rohingyar zobinor azadir kún ókkol. Iínore honodin fora no zaibo. Iínore honodin fora no zaibo. Buijjó né? Hétolla Allattú magomor beca beci ze 9 October or mazé aziya Palestine ceasefire goijjé. Hé 9 October Rohingya Salvation Army amiror muhtarame Rohingya koumore nezat deháiye. Incállah añára yó e 9 October din yián loi udda Palestine ceasefire loi añára noóile dec mila foribó, noóile añárálla zobin mila foribó, noóile añárálla